Bilten nouvel pour sa Mardi le 26 Mars, nou konmans nouvel avek gran tit. Lider Lopozisyon, dirizan zafer gouvernman e Speaker Lasanble Nasyonal in donn zot reaksyon lo let ki Prezidan Faure ti ekri Speaker o size logmantasyon saler dan sekter piblik. Bord Tourizm Sesel, STB, i dir satisfe avek nivo partisipasyon dan son lafwar promosyon digital ki in organize pour premye fwa ozordi. Prezidan Danny Faure in ozordi zwenn avek trwa madanm ki'n dedye plis ki 35 an servis avek sistenm zidisyer. Nou al lo bann detay. Lasanble Nasyonal in donn son reaksyon swivan let ki Prezidan Danny Faure ti ekri Speaker Lasanble yer apremidi lo size logmantasyon dan saler travayer sekter piblik. Lider Lopozisyon, dirizan zafer gouvernman ek Speaker in sakenn adres en eleman spesifik an relasyon avek let Prezidan Faure. Lasanble Nasyonal pa ti termin deba lo prozedlwa pour logmantasyon saler pour travayer sekter piblik Vandredi pase. Dan let ki Prezidan Faure ti ekri Speaker Lasanble Nasyonal yer, i ti fer rapel preparasyon ki'n annan konsernan revizyon saler pour permet ki tou travayer sekter piblik i ganny en logmantasyon 5% lo zot saler apartir le 1 Avril 2019. Prezidan ti osi note ki sa logmantasyon saler pour travayer sekter piblik ti en langazman ki fonde lo lalwa ki deza egziste e ki baze lo en bidze ki'n deza ganny aprouve. I ti demann Lasanble Nasyonal pour vot lo prozedlwa pour ki lalwa i kapab sinyen pour vin an fors le 1 Avril. Me bomaten, Lider Lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti dir ki Speaker ti'n fer li ganny en kopi sa let ki'n dekrir konman en lenterferans lo par Prezidan Faure dan travay Lasanble Nasyonal. I pa rol en sef Legzekitiv pour li ekrir en let e pour dir dan son paragraf final, "Accordingly, I would kindly urge that the National Assembly take a vote on the Public Service Salary Amendment Bill as gazetted in time for the bill to be assented to, if approved, before 1st April 2019." Mon konsider sa konman en enterferans Legzekitiv, sef Legzekitiv dan nou travay konman Lasanble. I pa son rol pour li donn nou okenn direktiv, spesyalman letan en Bill i deza pe ganny konsidere par Lasanble. Dirizan zafer gouvernman, Charles De Commarmond, li in dir ki i pa ti ganny en kopi sa let e i santi ki son privilez konman dirizan zafer gouvernman in ganny afekte. I ti osi dir ki i pa konpran lo kwa ki sa lenterferans ki Lider Lopozisyon in fer referans avek i baze. Mwan, mon krwar ki fodre pa osi ki nou antre dan en lager avek Legzekitiv, e ki mon krwar ki Lofis Prezidan pe zis konsey Lasanble pour dir, look, i annan en issue la, e fodre pa ki nou al an deor lalwa vizavi sa issue. Mon ti pe panse, mwan, dan mon lasazes pour mwan, ki ou ki, lefe ki sa let in ganny adrese lo ou, ou ki ti ava dir en keksoz dan sa direksyon. Vwala, Msye Speaker, mon santi mon privilez i ganny afekte dan sa direksyon. Mersi, Onorab. Speaker Nicolas Preat ti eksplik son rezonnman akoz ki ti'n donn en kopi let zis Lider Lopozisyon e non pa dirizan zafer gouvernman. I ti osi dir ki i pa ti apropriye pour ki let ki Prezidan in ekri son biro ti'n ariv dan domenn piblik. Zot pozisyon lo kote US i kler, alor mon pa'n santi li neseser pour mwan anvoy sa let kot ou. Me si ou santi dan lefitir, Onorab De Commarmond, no matter si zot in state zot pozisyon, mon ava osi fer mon biro copy ou biro. Nou ava kapab sort this out. Se zot ki pe fer bann propozisyon, se zot ki'n demann bann lenformasyon. Alor mon ti santi li apropriye ki yer apremidi mon'n fer mon sekreter copy lofis Lider Lopozisyon en kopi sa let. Me sa ki'n tous mwan, se yer swar ler mon'n met nouvel ki premye keksoz dan nouvel, ti sa let in ganny anvoye kot lapres. E pour mwan, si mwan mon ekrir lofis Prezidan, mon pa met ni lo website, mon pa met ni dan lapres. Mon tant pour fer li, parey toultan mon'n dir, e mon'n dir dernyen fwa, menm avan nou'n al dan recess, ki mon lofis avek lofis Prezidan i annan en tre, tre bon relasyon. E mon pa anvi ki nou al dan sa direksyon ki sa relasyon i gate, me petet lafason ki keksoz in ganny fer, i pa'n ganny fer dan en fason byen. Minis pour Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in dir ki polisyon lans sours darzan La Digue i minim, ki proze redevlopman pour Fon Ferdinand i ankor lo azanda gouvernman, me ki proze redevlopman Zil Curieuse in ganny en pe retar. Minis Cosgrow ti dir sa letan i ti pe reponn kestyon manm Lasanble bomaten. Lasanble Nasyonal ti kestyonn Minis pour Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima lo plizyer size ki konsern son minister. Par egzanp, mezir ki son minister pe pran pour anpese ki annan inondasyon apartir bann lanmar e larivyer. Minis Cosgrow ti osi reponn kestyon lo fason pour anpes polisyon tapaz dan pei. Lo kote bann zil pros, Minis Cosgrow ti reponn kestyon lo polisyon lans sours darzan La Digue, kestyon ti demande par MNA sa distrik, Noline Sofola. Minis Cosgrow ti dir ki delo sal sorti dan dumping site La Digue pa ti neseserman sa ki ti pe okazyonn polisyon lo lans sours darzan. Annefe, PUC fek konstri en nouvo fasilite tretman leachate lanmenm akote obor landfill an 2018. Sa delo ki Onorab pe fer referans avek, i pa neseserman sa leachate proper ki koule from bann salte ki al end up anba dan fon landfill, apre ki al transfer dan sa basen. Me plito delo lapli, letan nou'n fer nou envestigasyon, ki delo lapli lo sirfas later ki'n ganny melanze, in pas dan landfill, in ganny melanze avek en pe delo lapli ki sorti dan landfill, letan gro lapli, kot ou war li pe desann, i rann lapel dan larivyer obor. Sa delo ki desann i en delo sal, me non pa sa leachate parey proper sa leachate ganny anmase dan basen. Kestyon lo devlopman Fon Ferdinand e devlopman Zil Curieuse ti demande par MNA Baie Ste Anne, Churchill Gill. Minis Cosgrow ti eksplike ki redevlopman rezerv Fon Ferdinand ti ankor lo azanda gouvernman, me ki pour Zil Curieuse ti annan serten retar. Fon Ferdinand i sipoze ganny klase konman en rezerv ekolozik, en rezerv ekolozik ki sipoze egziste anba sa nouvo lalwa Nature Reserves and Conservancy Act, or Bill ki nou pou propoz devan Lasanble, ki malerezman pour le moman pankor pase. Sa dezignasyon i tre enportan akoz se li ki pou donn manda legal Fon Ferdinand e osi pou donn gidans lo ki bann aktivite ki pou ganny fer dan sa landrwa. Se sa konponan legal ki pe retard en pe progre travay pour Fon Ferdinand. Proze redevlopman Curieuse i an mars, me i en proze ki'n ganny serten retar. Trwazyenm kar lannen pase, gouvernman in donn Curieuse en sonm 5 milyon roupi pour konstri sa bann fasilite, ki ti pou enkli de landrwa pour barbecue, en pti visitors center ki pou osi servi konman en pti restoran avek en gran shed ki pou servi konman store avek son anler ekipe avek bann pano soler pour fer sa zil vin 100% endepandan lo lenerzi renouvlab. I osi bon note ki sa 5 milyon pa pou ase pour sa proze, e en proze GEF enplimante par UNDP ek gouvernman Sesel pou osi kontribye finansyerman pour fer sir ki bann travay i konplete. Gouvernman Sinwan pou osi donn pano soler anba en proze ki nou annan avek gouvernman Sinwan, avek lakor ki nou annan avek gouvernman Sinwan. Minis Cosgrow, ki ti pe ranplas Minis responsab pour spor, ti pou reponn en kestyon dirzans sorti kot Leader Lopozisyon Wavel Ramkalawan. Me apre, Msye Ramkalawan ti retir son kestyon ki ti konsern lensidan Sanmdi dan Palais des Sports kot final volleyball pa ti zwe. Mr Speaker, mon ti'n deza donn ou notis ki pou dir, pour mwan pa, mon prefere pour mwan fer li la, pour ki bann zofisye ki pou vini pour mon PNQ, zot pa ava bezwen vin dan Lasanble pour zot asize. Vi ki mon'n aprann ki pou dir i annan en arbitrasyon ki pe take place dan Federasyon Volleyball, e ki mwan mon anvi les NSC, les sa federasyon fer zot travay, mon pe withdraw mon PNQ. Mersi bokou. E Lasanble i kontinyen son travay demen, kot i pou kontinyen deba lo bann mosyon. I pou konmans par deba lo mosyon ki dirizan zafer gouvernman ti'n table, e sa pou dan staz komite. En dizenn biznes ki ofer servis digital Sesel in partisip dan en lafwar ki Board Tourizm Sesel in organize kot lotel Eden Bleu ozordi. Zisteman pour ekspoz bann akter e prodwi dan sa servis avek lendistri tourizm. Pour bann biznes tourizm, par kont, sa in permet zot swazir pli bon lakonpannyen ek platform pour fer piblisite pour zot bann prodwi. Sa lafwar ti lanse par Sef Egzekitiv STB, Madanm Sherine Francis, e organizater in dir zot tre satisfe avek partisipasyon. An tou 14 lakonpannyen ki ofer servis digital in reponn lapel STB pour partisip dan sa lafwar digital marketing ki'n fer pandan lazournen. Sa i bann lakonpannyen ki servi internet e bann rezo digital, enkli radyo e televizyon, pour promot en varyete servis. De ki kou danvwa ti donnen, sa bann biznes ti tre eksite pour rankontre bann kliyan ki ti ase rafale o konmansman pour esey vann zot bann servis. Ki nou realize pour dir i annan en market out there ki bokou organizations, small and big, i bezwen training in terms of sanz behavior, latitid, me osi konnen ki mannyer zot kapab devlop zot bann staff more. Pour nou, nou anvi, again, that destinasyon i en pe plis digital. So si nou, as a destinasyon, nou pli for, i pou ed nou ler nou pe met Sesel deor, ki pa zis nou ki pe fer, me nou konnen tou bann lezot dimoun pe osi pe kontribye. Akoz ler si zis nou, i difisil akoz nou pe compete avek en ta destinasyon. So si bann lezot letablisman, bann lezot services, zot osi zot pe met zot lekor out there as en destinasyon, then i pli fasil pour ou ganny vwar online. Pa zis letablisman, me osi bann aktivite, bann latraksyon, bann diferan keksoz koumsa ki nou anvi zot annan en prezans ki vreman for, ki otomatikman dimoun i kapab vini. Ler ti pe lans sa lafwar, Sef Egzekitiv STB, Madanm Sherine Francis, ti dir ki okour sa detrwa dernyen lannen, Sesel in ogmant bokou son vizibilite e prezans atraver bann rezo internet oubyen online parey nou dir. Me i dir ki STB pa ankor satisfe akoz zot krwar ki touzour annan plis loportinite. The positive response following our previous two digital marketing events have spurred the interest to provide a platform for our partners and tourism stakeholders to meet with digital service providers. There is a whole chain of them, and it's important for our tourism partners to know who you are and what you do, what you offer, but more importantly, how that relationship could be brought to the next level. As I always say, we are not competing with ourselves. We are competing globally with destinations where resources are more readily available. Reprezantan bann biznes ki ti la in osi montre bokou leksitasyon anver bann servis. Mon vwar i vreman enteresan. Mon ti ekspekte selman en pti pe plis with regards to buyers, because there's a demand for it. Me selman for this year, mon vwar i annan en bon pe on offer, services ki pa ti available avan Sesel. I think they've done a great job pushing towards it, and definitivman, I'm sure, dan nou lendistri ki nou pe travay ladan, especially tourism, which is one of our main, it will come in handy. Zedi, sa lafwar pou al Praslin e pou fer kot restoran e bar La Pirogue. Trwa madanm ki'n travay plis ki 35 an avek Departman Zidisyer in zwenn avek Prezidan Danny Faure bomaten. Pandan sa rankont, Prezidan Faure in rekonnet lakantite letan ki sa trwa madanm in dedye ver zot louvraz. Janine Lepaty, Jeanne d'Arc Jacqueline ek Jacqueline Bastienne i sa trwa madanm ki'n dedye plis ki 35 an zot lavi avek servis zidisyer. Pour sa trwa madanm, sa rankont avek Prezidan Faure i en temwannyaz ki Prezidan i rekonnet travay dir e kontinyel ki zot pe fer. Le 1er Avril, Janine Lepaty pou ganny 40 an servis depi ki i pe travay avek sa departman. Sa letan mon ti konmanse, Zidisyer ti annan zis en lakour, ti annan zis sa batiman anba. Prezan ti napa bokou staff. Selman ti annan en kantite zafer, sa bann dimoun ti travay dir, mon war zot ti annan en ta louvraz. Apre sa letan osi ler mon ti vini, kan mon ti antre konman en clerk typist, kan mon ti pe deal dan plis dan filing, me selman zot ti fer ou fer lezot louvraz. Konmsi ti annan en very good teamwork, ki nou pa ti fer zis sa louvraz nou ti pe fer, nou ti ganny montre pour fer lezot travay. Jacqueline Bastienne ek Jeanne d'Arc Jacqueline, zot, zot annan 38 an servis. Sa rankont avek Prezidan i rezilta vizit ki Prezidan Faure ti fer kot sistenm zidisyer mwan pase. Sa trwa madanm in dir ki zot kontan ki Prezidan in pran sa linisyativ pour pas en letan avek zot. Mon santi mwan kontan, akoz apre tou sa pake letan ki mon'n travay kot zidisyer, mon vreman apresye konmsi i pe rekonnet bann travayer ki'n travay en kantite letan dan en serten landrwa, konmsi pour kapab fer lezot war pour dir ler ou pe travay dan en landrwa i pa tro gou pour kont travay. Sirtou si ou kontan sa travay, i bon ki ou reste dan menm landrwa, ou war. Nouvo anbasader Tchek pour Sesel, Pavel Mikeš, in prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure bomaten. Relasyon bilateral ant Sesel e Repiblik Tchek i date depi bann lannen 80. Repiblik Tchek in ed Sesel dan diferan domenn, tel ki ledikasyon ek lasante. Anbasader Mikeš in dir ki pandan son rankont avek Prezidan Faure, zot in diskit fason ki le de pei i kapab kontinyen travay ansanm pour ranforsi sa bon korperasyon bilateral. In dir ki an se moman, zot pe travay lo de edmemwar ki pou ede dan domenn lasante e zot osi anvi fer lesanz dan domenn lar avek Sesel. We have very good cooperation in the health sector. There are many Czech doctors here, but we want to train and educate more Seychellois doctors in our country, and there is a memorandum of understanding in preparation between Charles University in Prague, which is the oldest in Central Europe, and the University of Seychelles. And there is also a MOU in preparation between our ministries of health. And I don't want to speak only about economy or political relations. You know, both our countries are very strong in art. So we would like to develop also this side of mutual relations, present and introduce Seychellois artists in the Czech Republic and in Europe. Bato Cat Rose 3 in konmans fer voyaz ant Praslin e La Digue e bann kliyan i dekrir sa nouvo servis konman enn ki tre byen. Lakonpannyen Inter Island Ferry in osi fer donasyon 20 000 roupi avek lasosyasyon Cancer Concern e ofer lekip foutbol Anse Réunion 25 000 roupi e tiket bato gratwit ant Praslin e La Digue. Que la paix et la bénédiction de Dieu Tout-Puissant, le Père, le Fils et le Saint-Esprit descendent sur ce bateau et ses passagers et y demeurent toujours. Amen. Parey tradisyon, tou bato i ganny batize avan i konmans son traze lo lanmer. E Cat Rose 3 pa'n en leksepsyon. I ti resevwar benediksyon avek pret Anglikan Father Simon e pret Katolik Per Maurice, dan prezans propriyeter Inter Island Ferry, William Rose, son fanmir e travayer sa lakonpannyen e plizyer envite. Pour sa lokazyon, Cancer Concern ti resevwar 20 000 roupi avek Inter Island Ferry e lekip foutbol Anse Réunion ti resevwar 25 000 roupi. E sa lakonpannyen in osi donn zot tiket gratwi ant Praslin, La Digue pour en lannen ki kout plis ki 115 000 roupi. Vi ki anndan nou tande avek kliyan ki annan sa pti problenm, bato i pa ase ouswa i tro pti. Me la sa enn ki'n anmennen pour nou zabitan, i en gran led pour nou. In aksepte pour li sponsor team Anse Réunion. Mon dir li gran mersi e Bondye a beni li. Mon konnen avek sa led ki pe fer pour nou, i pou en gran led pour lekip pour sa lannen e sa ki pe vini osi tou. An mwayenn, Cat Rose i transport 300 kliyan par zour ant Praslin e La Digue, e zisteman, de trwa zour apre ki i ti'n resevwar son benediksyon, Cat Rose 3 ti fer son premye vwayaz ant Praslin e La Digue. Hier, on a fait l'île Curieuse, l'îlot Saint-Pierre, sur une petite embarcation. C'est sûr que ça secouait plus qu'aujourd'hui. Mais ça secoue quand même pas mal, hein, ici, hein. Il y a pas mal de courant. Alors, le confort ici dans le bateau, c'est comment, madame ? Très bien, très bien. Bah, vu le temps, hein. Very nice. It's absolutely awesome, eh? The first time we actually even sat on a ferry was today, so yeah, it was good. Très, très bien, très cool. La mer, elle est belle, hein, quand même, hein, donc c'est pas trop difficile aujourd'hui, hein. On a admiré surtout le beau drapeau qui est tout neuf. Et puis on a demandé à des autochtones savoir un peu ce que ça signifiait. Voilà un peu nos questions du voyage. Et madame ? Ouais, pareil, hein, et franchement, on est très content d'être ici, et on apprécie l'accueil des Seychellois. Et madame ? Bah, pareil, et très confortable, le bateau, et tout le monde super gentil. Merci. Bravo les Seychelles. Merci. Et monsieur ? Le voyage fut excellent. C'était très bien et on est bien content. Le voyage s'est très bien passé. Le bateau est très silencieux. Il est impeccable, très propre. L'équipage est sympathique. Très bien, très belle expérience. Chairman Lasosyasyon bann letablisman touristik, Sybille Cardon, in dekrir Quatre Roses 3 konman en prodwi ekstraordiner pour lendistri tourizm. C'est vraiment un beau bateau, il est professionnel, il est propre, il est grand. Les bagages seront bien couverts si jamais il y a la pluie. Chapeau à Monsieur Rose. Vraiment, c'est un grand atout pour Praslin. Je suis très contente. Konman ou konnen, Captain Brian i ankor la pour bann tes. Tou keksoz in al egzakteman parey nou'n plan. Zis nou pa'n ganny sa load ki nou ti pe ekspekte. Nou anvi war plen bagaz, plen pasaze, e nou'n ganny zis 168, nou ekspekte ki demen nou a ganny vre load pour li finalize son bann tes. Selman tou keksoz in mars dapre nou planifikasyon. Quatre Roses 3 i pli gran bato inter-island ferry avek en kapasite pour transport 190 pasaze, e sa i fer sa lakonpannyen katriyenm bato dan son laflot. Lanket dan lensidan kot syantis lo lekspedisyon Nekton Aldabra ti forse abandonn zot misyon anba lanmer semenn pase, i montre ki ti annan en problenm avek en moter dan sa soumaren. Dan sa lensidan, en syantis ek en pilot ti bezwen retourn lo sirfas lanmer o pli vit posib, apre ki zot ti'n santi loder brile dan soumaren. Sa soumaren ti anviron 250 met anba lanmer, letan toulede pasaze, en syantis ek en pilot, ti santi loder plastik brile. Zot ti deza ekipe avek lekipman respiratwar e personn pa'n ganny afekte dan sa lensidan. Sef Egzekitif Lenstiti Nekton, Oliver Steeds, in dir ki zot in idantifye kwa ki'n koz sa problenm dan en moter elektrik dan sa soumaren. Msye Steeds in dir ki sa problenm in ganny rektifye e sa soumaren i prezan kapab ganny servi. In dir ki in personnelman teste sa soumaren pour 2 zerdtan ziska 80 met anba lanmer. Sa eksplorasyon anba lanmer Aldabra, ki enkli syantis Seselwa e Angle, i ekspekte kontinyen ziska le 19 Avril. I neseser ki nou montre sipor bann pei ki donn nou lasistans e non pa zis rezouir avek zot led. Se sa bi prensipal nouvo lasosyasyon Friends of Cuba. Sa lasosyasyon ki montre solidarite anver pep Kiben in formelman lanse pandan en aktivite ki ti pe osi rekrit nouvo manm. Amigos de Cuba, ADEC, i abrevyasyon ki lasosyasyon Friends of Cuba pe servi konman zot non. Pour le moman, sa lasosyasyon i regroup bann dimoun ki'n etidye Kiba, e la zot oule ouver lasosyasyon pour tou dimoun zwenn. Dapre tyermenn fondater Simon Gill, Sesel in benefisye bokou atraver sa plis ki 40 an lanmitye avek Kiba, e in plis ki ler pour montre nou solidarite anver sa pep. Msye Gill in nonm sekter lagrikiltir e lasante an partikilye, kot la in dir i annan plis ki 78 profesyonnel Kiben ki pe kontribye anver devlopman sa de sekter. Legzistans sa plis ki 70 Kiben dan sekter lasante isi dan Sesel pe garanti ki gouvernman i met an mars son polisi vizavi lasante e donn sa akse nou pep avek lasante. I fer ki nou pep i vin en pep, or i reste en pep an bonn sante, e nou kapab annan bann dimoun, bann zonm, fanm ki prodiktif. E sa solidarite ki nou le montre, i anmenn nou pour nou kapab fer bann Kiben ki isi Sesel santi zot ki zot kot zot, malgre ki zot Sesel. E diran zot letan isi, nou le fer sir ki nou kapab siport zot mannyer nou kapab. ADEC pe osi solider avek pep Kiben vizavi bann defi ki zot pe fer fas avek, sirtou blokaz ekonomik. Msye Gill i dir ki sa blokaz pou anpes sa pep epanouir ekonomikman, ki pou osi kree lamizer e soufrans pour sa pep. Ler nou pou debout konman en lasosyasyon, nou pou dir nou kont okenn blokaz ekonomik kont pep Kiben, nou osi pe montre e manifeste nou solidarite vizavi bann defi ki sa pep pe fer fas avek. Pour ki, byensir, ler zot isi, bann Kiben ki isi, i dir wi, e nou mesaz i ava ariv laba Kiba, dir isi Sesel, zot annan bann zanmi. Pa bann zanmi ki zis esper lasistans sorti kot zot, me bann zanmi ki osi pare e pe vin devan pour siport nou konman en pep Kiben dan nou bann defi ki nou pe fer fas avek. I pa fer premye lasosyasyon parey ki ganny formen. Oparavan in deza annan en lasosyasyon Zanmi Kiba menm, me dapre Msye Gill, sa lasosyasyon pa'n aktiv. Sa lasosyasyon SEKOUFA ki ti egziste, nou'n sey fer tou nou zefor, bann nou ki ti annan en pe letan pour donnen, pour nou dir zot, annou bouze, annou revey sa lasosyasyon, akoz nou ti santi pour dir zot pa ti vreman tro aktif. E nou, nou ti annan bann lide, nou ti annan bann levennman ki nou ti anvi organize, ki nou pa'n ganny sa repons ki nou ti pe ekspekte. E la nou dir, be, si zot pou kontinyen trenn lipye, nou, nou pa dan biznes trenn lipye, e annou gete ki mannyer nou kapab reorganiz nou pour nou kapab lanse e kontinyen avek sa mouvman solidarite avek pep Kiben. Menm si sa lasosyasyon in legalman anrezistre depi le 31 Desanm lannen pase, ki osi koensid avek revolisyon pep Kiben, ADEC in aktif depi son formasyon pros 2 an pase. La zot in selebre bann aniverser politik e istorik ki ganny selebre Kiba e fer rankont lafen lannen. Se sa bann tel aktivite ki sa lasosyasyon pou kontinyen fer e menm an plis, an kontan aktivite sportif, kiltirel e lo nivo enternasyonal, anba direktiv premye komite spesyalize ki ti formen lo baz volonter a sa letan ki sa lasosyasyon ti formen. E zisteman, enn bann aksyon ki ti ganny pran pandan rankont pour rekrit nouvo manm, sete pour aprouv sa komite formelman, ziska ki en nouvo komite i ganny elekte dan ankor en an. Pandan sa rankont, bann dimoun in ganny lenformasyon lo sa lasosyasyon, konn bann diferan komite spesyalize e osi volonter pour asiz lo sa bann komite. E Msye Gill in fer sorti ki sa lasosyasyon napa okenn afilyasyon politik e ki i ouver pour tou dimoun ki oule zwenn. Long live Cuba and Seychelles! Vwala, nou'n ariv a lafen bilten nouvel. Donk, mersi pour swiv sa bilten.